Hi there, this is Annelie Boken, language trainer. We speak today about words ending on UW. Words ending on UW, often used in medical and also in dental field. I give you one example. Zenuw, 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 de zenuw. U. W, also the UW you pronounce as U. Zenuw, zenuw, de zenuw. De zenuw, de nerve, de zenuw. Ontsteking means inflammation. Ontsteking, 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 ontsteking. Zenuwontsteking, een zenuwontsteking, een zenuwontsteking. Een zenuwontsteking. Zenuwontsteking. You need to learn more medical and dental Dutch? Please come to my classes on Zoom. Make an appointment. Bye.